Salbrumno Tipra Mothani sengkrakrok twi biyal wngwi tongkha khe kami kami thangwi malkhung bai khe twi rok rilai tongo. Abo hai kheno Biloniani Ratanpur sub-zonal ni bising khopjak Ratanpur ADC village amchaio thangwi Tipra Mothani sengkrakrok twi bagwi kha. Aro thangwi manjakha YPF ni Vice President Subin Debbarmano karwibo kubuni adongrok. Asolo khung chukuchi nukhungni lukurokno twini sep riwi rikha Tipra Mothani sengkrakrok. Mung tama? Parani mung? Parani mung? Tini nokno bo torof theke twi bakjaha? Bo torof theke twi bakjaha? Sorni torof theke twi bakjaha tini? Chini ani torof theke, Chalchini parani, wa Nodi Mohan Tripurani para. No tini twi manwi tongthok jaha dei? Khusi, khusi ha dei? Khusi ha. Maharaj ni torof theke, Maharaj no hambai. Maharaja hambai. Tini mela mela khe chini bubagrani dagimung bai bubagrani chini obodan bai tini chwng Ratanpur sub-zonal under o chubai mankha. Tei mwtai hai khlaiwi kwbangma jaga chubajai tongo chini TTADC area, je khane chini tahnai kami amchai bibhinno rokom problem, twini issue tongo kwbangma somosya, kami kuchuk kuchuk thomrok bolong bolong eti para o chini kwbangma Tiprasani jwngjal tabuk halai chwng chini sono imang tongmani je chwng chubani muchungo, but chwng nuibo nukya hai ma tongo tabuk halai chwng bubagrani naharmung bai bubagrani je uansukma bai bini obodan bai tini chwng Tiprasarok samung tani borokno nuiwi si samungno chwng success khlai rwnai chwng sujuk manha bubagrano paiplai hambai tei chini bishes kori chini o YTM ni adongrok tei chini bubagrano request khlaimani bisingtwi tini kwbangma jaga chubajai tongo. Omo hai khlai chwng tini moteti problem no chwng solution khlaimani hinwi ang kha khlaio chini kisa kisa je chini borokni twi hinlai chini jotoni bai nangkukgo chini borokni bagwi chini kwbangma somosyarok chwng somadhan khlaini tini Ratanpur sub zonal under o chini chairman phai manjaha chini borok gwnang Elbar tei chini JDO Ratanpur tei chini department chini Ratanpur sub zonal ni chini sir soni borok bai chwng pal khe tini twi rokno chwng chubai mankha. Tini kwbangma jaga chwng himlai himlai chwng kwbangma chubaha. Teibo chwng watwi ni karone aswk tini kwbang khlai maliya. Khana bo chwng oro chubamani pore Ratanpur chuba palai halai chwng aro bo chini satta ADC village tei chwng jaga bishes kori rwni nangnai chini bishes kori chini Mohinnagar under o chini Takabari thomrok mela somosya chwng nugo. Sidro twi se ekdom kwrwi, ekdom twi line thanglai, prai adha 30 minute ni upor bo nango, chwng nugo, bono hakhlaio, joto bo hakhlaiwi, chwng somorthon khlailaiwi, oro kono party involvement tongo hwnwi ang khakhlaio, khlaijak, party involvement kwrwi hinphano chwng o jaga, chwng chini borokni bai help khlaina bagwi, chini kwrwi kandani borokni bai chwng jodi chubani thanglai o jaga, party involve kwrwi phano chwng chuo, joto phaiwi chuba mahalai, gamung nai, obo se norok thani ang kobongma kubuni borok no bo. Tini norok bwswk family ba bwswk poribar twi bakjakha? Chwng tini Ratanpur amchaio prai 30 khlaiwi chwng tinta waro bakjaha. Prai 90 family no chwng tini oro distribution khlaijak water drinking free. Abai khe mane phainai salo twi ma lengkhe rok nok phainai salo mane bwswk jora twi kharanai nokni je o Tipra Mothani torof theke? Chwng kha khlaio, mo hai moni slai chwng teibo double chances chwng chance tongo. Chini YTF central ni uddoge chwng mote hai chubanai. Chini moto tabok bubagra direct sub zonal under o rwi hwnmani se. Teibo chwng chini YTF central rok bai chwng jogajog khlai tongo. Tei borok bo salaijak. Mono chubamani paimani pore ebo chwng aro bo central ni chubachu bai chwng abar central ni borok phaiwi chwng jekhane chini somosya, bishes kori jemon Takabari hai, bo hai jaga thomrok chwng aro chuba phainai chini central ni hoite. Tei bubagra to already aswi tong ya sai mano, bubagra aro bo rwi hwnai mote khe tei khlai chubani bagwi tini bo sudo tini o heni bai jia, jodi tini o heni bai hinlai bo tini hoya mo. Chwng bisas to nangnai bini uporo, chwngbo bisas tongo, moni slai bo double bo aro rwi hwnai nang kha khlai. E water free distribution o phai majokmani bagwi chwng Ratanpur sub zonal ni under theke tai bubagrani chubamani bagwi bai chwng 1000 liter 500 500 khlai duita Sintex o twiwi nai chwng tini i Bindama tila o 90 family no chwng twi rikha, rimakha. Chwng teibo Watwi ni bagwi si chwng tini mane sob jaga cover khlai manliya, khwna teibo motamuti twi cover khlai nai khwna chwng motamuti teibo Mohini Nagar ba erokom satta village o cover khlainai tei chwng twi obo khainai. Sir, norok tini mane norokni department torof theke de bakjak na age bo mane bakjak abo ye mane khanajak de? Mo apatoto chwngno ADC prosason chwngno mane rang rikha je chini ADC area o je durgom onchol ba bibhinno jaga rogo twi ni bari crisis, jate twi mathokya, twi kaham ma nwngya, jate twi kaham ma nwngani bagwi chwngno ADC prosason theke je rang rwmani. O rang baino chwng tini uko 1000 litre duita Sintex o twiwi nai chwng tini Bindamatila prothom suru khlai khe ta. Sani sinimung khe? Ang khai Ratanpur sub zonal ni sub ZDO. Hambai.